Айыы дьайынан умайан, барык-сай сиринэн сылдьарым. Алта кынаттаах Серафим аартыгым ааныгар көрсүһэн, икки хараҕым дьүккэтин, илиитин иминэн сайбыта. Икки көрбүөччү хараҕым куттаммыт хотойдуу көрбүтэ. Икки кулгаахпар ууммута, куугунуу-хааҕыныы түспүтэ. Халлаан киҥкиниир сататын, үрдүк сах аанньала көтөрүн, муора ыамата устарын мин үүнэх тыынарын истэрим. Аанньал айахпар нөрүйэн, албынныыр кулахай дьайдаммыт, айыылаах тылбын арааран, аҥайа чоҥкуйбут айахпар, хааннаах ытыһын иһиттэн моҕойук ап тылын куппута. Түөспүн балута хайытан, түлүргэс сүрэхпин уһулан, аҥайар агдам иһигэр умайар кутаа чох куппута. Өлүк буоламмын сыппытым. Өлбөт таҥарам эппитэ: «Тур, тур, пророк, тур, көр, тур, иһит, тураҥҥын тылбын дьайданан, бары сир баһынан тылгынан, бар дьон сүрэҕин бар умат». Таптал, эрэл, быстах аатырыы, албын эрдэ биллибитэ. Эдэр сааспыт да көрөн ара, түүл туман буолан көппүтэ. Ити эрэн баҕа батарбат, аҕа дойду бу былаастыын, охсуһун диэбит ыҥырыытын ылыммат буолар сатаммат. Көҥүл буолуу, айыы кэс тыынын күнүс-түүн күүскэ күүтэрбит. Эр бэрдигэр эрэннэрбит, кыыс тапталын күндү чааһыныы. Көҥүлгэ күүрдэ умайар, өй-сүрэх өлүөр эрдэҕинэ, доҕоруом, дойду туһугар дууһабытын туран биэриэххэ. Сэгээр эрэн, дьол сулуһа тырымныы умайан тахсыаҕа, Россия уһуктан туруоҕа, самныбыт былаас уҥуоҕар биһиги ааппыт суруллуоҕа. Муора хонноҕор күөх дуб маска көмүс сыап быа эриллибит, ол сыап устун үөрэхтээх куоска күн-түүн мэлдьи хаамар эбит, уҥа диэки наар ыллаан сыыйар, хаҥас остуоруйаны кэпсиир. Ол сиргэ тыы иччитэ сылдьар, русалка маска биэтэҥниир. Онно омоон ыллык дуомугар арай куурусса атаҕар аана түннүгэ суох дьиэ турар. Онно иччилээх ойуур хонуу Онно тыҥ хатыыта куугунуу, кумахха кутуллар долгун, оччоҕо 30 бухатыырдар сырдык уу иһиттэн тахсаллар муоратааҕы оҕонньордуун. Онно хоруол уола таарыйан, билиэн ылар уордаах саары, аптаах киһи өрө кыырайан муораны, тыаны курдары илэ илдьэр бухатыыры. Сур бөрөҕө харабыллатан, хаайыга сарыабына сытар, дьигэ баабалыын Мас кэлии бэйэтэ хаамар киһилии, саар Кощей баайыгар хам хатар. Нуучча тыына, нуучча сыта. Онно мин мүөт пиибэ испитим. Муора кытыытыгар күөх дуупка, олороммун үөрэхтээх куоска остуоруйатын истибитим. Биири өйдөөбүтүм билигин, мин ону бар дьоҥҥо кэпсиибин. Сааскы күнү уота сатыылаан хайаларга хаар уулунна, Уулаах хочоҕо ойуоккалаан, буордаах уу буолан уһунна, уутун быыһынан эргэ дьылга үөрэн мичик гынна айылҕа, халлаан көҕөрө килбэйдэ, сэндээрэн көстөр тыа эрдэ көтөр түүтүнүү көбөөн барда, ыҥырыы ыгым хаайыттан, ыыс араҕас уйатыттан ас көрдүү көттө, хонуу куурда, сүөһү мэччийэн аһаата, түүнүн соловей ыллаата. Мин тапталым кумах эниэ, олордон үүннэрбит рябина, калитка, хаалбыт олбуор дьиэ, сиэрэй былыттаах халлаан өҥө, кур курдук оттоох куонда бөҕө кус оҕолуун уста оонньуур, көлүкэтэ иирэ ойуур. Сааскы дьыбары уһугуннара хахсаат тыаллар өссө да үрэллэр, саҥа тахсыбыт харалдьык үрдүгэр ньургуһуннар сандааран тураллар, дьыргы сыттаах мүөттээх московай уйа дьиктилэрдээх саарыстыбаттан бастакы ыҥырыа тахсаат да кэрэ саас туһунан ыйыталаһа, ол хаһан кэлэрин сураһа, хаһан хатыҥ силэмнээх лабаата күөх сэбирдэхтэринэн тылларын бэс чагда дабаххайдаах сытынан хаһан дьэ туймааран кэлэри билээри-көрөөрү көттө-көттө. Халлааны хараҥа сабар, хаары буурҕа ытыйар, арыт кыыллыы улуйбахтыыр, арыт ытаан ылбахтыыр, арыт соһуччу дьиэ үрдүн. соломотун сахсыйар, арыт биһи түннүкпүтүн айанньыттыы тоҥсуйар. Эргэ хаарбах самнархай дьиэм санааргыы хараҥарда, эт Туохтан мин эмээхсиниэм, саҥаҥ-иҥэҥ ах барда. Баҕар, доҕоруом буурҕаттан сааллыбытыҥ буолаарай, баҕар, хатар мас тыаһыттан утуктууруҥ буолаарай. Үүнэн ааспыт оҕо сааһым үтүө доҕоро, иһиэх, иһиэх, кут, ханнаный чааскым, харыастар сүрэх чэпчиэ. Ыллаа, муора уҥуор хайдах да тайык олорбутай, ыллаа, Кыыс сарсыарда хайдах уутун баһа барбытай, халлааны хараҥа сабар, хаары буурҕа ытыйар, арыт кыыллыы улуйбахтыыр, арыт ытаан ылбахтыыр, үгүс муҥнаах оҕо сааһым үтүө доҕоро иһиэх, иһиэх, кут ханнаный чааскым, харыастар сүрэх чэпчиэ.